Marami sa ating mga kababayang Pilipino, kahit nakarating na at naging matagumpay sa ibang bansa, ay pinili pa rin bumalik dito sa Pilipinas, ang lupang kanilang sinilangan upang dito muling manirahan. Ang ating panauhin ngayong araw ay isang Pilipinong nagbalik bansa upang dito manirahan at lasapin ang bunga ng kanyang pinaghirapan. Dito sa Buhay Retirado sa Bansa Ko, si Irving Borja, isang dating US serviceman, ang nakasama ni Carmi. Meron pong mga tao na bata pa lamang, meron na silang napo-foresee sa buhay nila in the future. Have you ever thought of this kind of life when you were still a kid? Dahil ko pinangarap na siguro someday ma-retire akong ubin pa, as in mag-enjoy kan retirement. Kahit itong aki pa ko, makong inisip kundi mag-eskwela, ansa ko yung ginibo, mag-adal. Tapos sa kuyang pagtubod ka to, basta ika mag-adal, may padudumanan ang buhay mo. Sa mga ginigibo ko ngunyan, nahihiling ko naman kahit to, kan ako aki pa, mahilig akong mag-garagar din sa likod kang harong, pag-ataman ng mga siyo. Iyo yan ang mga sinyal kahit to na ako mahihilig sa mga pigigibo ko ngunyan. Nung ikaw po ay isang student leader when you were in college, ano po mga naaalala mo na ginagawa ninyo noon? Ay kadakol. Kang panahon sa nagpuna akong kanood na mag-lead ng mga estudyante sa Ateneo High School. Nagi akong Vice President kan Student Council. Asin kan ako mag-college sa UNC, duman lalong nabuhay ang sakuyang dugo na mag-lead sa mga estudyante. Actually, iyan dahil man yan pig, yan bagang naabot na sa nasa sa imo, siguro pulso kan dugo, na may mga issue na dapat may sarong estudyante manginutan, ang kan mga tuition increase, tuition fee increase, mga kung ano-anong issue sa eskwelahan, mga aktibidades. Minsan nalaog na lang sa imo kung igwa ka gayon nin dugo na maging sarong leader ka mga estudyante. May mga bagay akong naaraman ko na lang, ako nagli-lead sa mga estudyante. Araw kay itong mga gulpi, mga activities, asin mga rallies, pagkontra sa mga isyu na kakaapektar sa mga estudyante. What have you learned from that, yung pagiging student leader po ninyo? Anong itinuro nito sa buhay ninyo in the future? Ang saro na nanodang ko na dapat nakikiaram ka sa imong kapalibutan. Bakong dahil kang pakiaram, iniintindi mo lang sa diri mo. Iyan na-develop ko sa buhay ko, sagkod mo niyan. Na ako retire na, nagduman ako sa Amerika for 20 years. After kan 20 years, nagbalik ako digdi, yaon yan sa sakuyang dugo na dapat nakikiaram ka sa mga nangyayari sa imong kapalibutan. Bakong sa diri mo lang ang sa imong pigaasikaso. Siguro ang nadadara kayan sa buhay, yan sarong self-accomplishment baga na at least may naginibo ka sa kapwa. Lalo na digdi sa tuya sa Pilipinas. Importanteng maray na siguro ang mga taong nakakaangat, hilingon manggiraray ang mga taong nasa ibaba. Takun ikaigwang may tatabang, dapat siguro matabangan mo man. Bilang isa pong family man, paano nyo ilalarawan ang iyong sarili? As a family man, siguro ang masasabi ko, ako sarong agom na dahil nagpapabaya sa obligasyon bilang sarong agom, as in obligasyon sa sakuyang aki. Bako siguro akong makarinyong ama, alagad ang gabos man na pangangaipo kan sa kuyang aki na itatao ko, as in na
alagaan ko tanganing siya maging sarukman na maray na tao. Ano po yung pagkakaiba ng buhay dito sa Pilipinas at mabuhay sa sinasabing greener pasture, just like United States of America? Iba-iba ang pananaw kan tao, kang Pilipino, kunya o ka sa ina lugar. Para sa sakuya, ang naging buhay ko sa Amerika, mayo kong inisip kundi maghanap buhay, magtrabaho, tangani na ang sakong goal na sa lalong madaling panahon, makabalik digdi sa Pilipinas. Kaya siguro, ang nangyari sa sakuya, dahil ang goal ko makabalik sa Pilipinas, naging stressful si buhay ko sa States. Garo si aral daw na pagkabuhay ko duman, nakapag-concentrate lang ko sa paghanap buhay. Kaya sa aral daw, halos pinangarap ko na paano daw makabalik na tulos ko sa Pilipinas, tanganing mag-enjoy ako kang buhay. Dahil para sa sakuya, ang pag-star sa ibang lugar, sa ibang nasyon, para lang maghanap buhay. As in, para ika mag-enjoy, para sa sakuya, yaon digdi ang kaugmahan sa Pilipinas. Kaya nga ni, 1 week after kan retirement ko, yaon tulos nag-uli ako sa Pilipinas. Dahil para sa sakuya, ang Amerika, maray na maghanap buhay, alagad ko na kumaugma, mabalik digdi sa Pilipinas. It seems po na naging very difficult ang sa imong pagtrabaho bilang sarong US serviceman. Medyo masakit dahil primero ni sa pangarap, dahil ko pinangarap na ako magiging member kan US Navy o matrabaho bilang sarong military man. Digdi sa to kang college kita, nag-ROTC man kita, nagsi-CAT. Pero dahil ko pinangarap na ako magiging sarong soldados, lalo na kang Amerika. Kaya sa sakuya, sakripisyo ang ginibo ko para magserbi sa nasyon kan Amerika bilang serviceman. Alagad, karibay kayan, tigihiling ko man, kang panahon na ito na pagtapos kan sa kong serbisyo, pagbalik sa Pilipinas, ang gabos man na sakuyang pagsakit, mababawi ko. 20 years in the Navy went fast. As I end up my military career today, I know that I'll be bringing with me so many memories. During my 20 years in Navy, I had the opportunity to deploy in Persian Gulf twice. First, in support of Operation Desert Shield, Desert Storm, and second, in support of Iraqi freedom. Maybe a few years from now, while sitting in my rocking chair enjoying my retirement back home in the Philippines, I could probably tell my grandchildren that I was a member of the United States at the time when the Navy made a great contribution in stopping a dictator in the Middle East and occupying a neighboring country. That I was a member of the United States Navy when it made a great contribution in removing a dictator in Iraq and dismantling a regime in Afghanistan who supported a group of terrorists who were responsible for thousands of deaths of innocent civilians in New York. That I was a member of the United States Navy at the time when the Navy made a great contribution in conducting humanitarian missions in the different parts of the world, including the Philippines, the country where I was born and raised. Ano po yung pinaka-reason talaga at bumalik kayo sa Pilipinas? Ang mga rason kung taano ta nagbalik ako igdi sa Pilipinas. Primero, dahil ta maninigaran na mayong ibang pinakang maugmang lugar ang sa diri mong nasyon. Mayong ibang pinakang maray na lugar, ang lugar na sa imong pigdakulaan. Hinahanap-hanap mo yan habang ika naka-star sa ibang nasyon. Na someday, sana makabalik ka. Ang ikaduwang rason, siguro niya ako bilang sarong Pilipino, sabi ko nga ni duman sa sakuyang retirement ceremony, sa sakuyang deliver na speech, na kanako niya ako makaabot sa Amerika, nahiling ko ang kagayunan kan Amerika. Ang primerong naglaog sa isip ko, how I wish I can bring all the Filipinos to the United States. Pero halos imposible man na pangarap yang kansarong Pilipino. So, for 20 years, nagtrabaho ako sa Amerika, nakanood ako, sabi ko, I think
I'm going home to the Philippines not as a rich man, but with education and training na nakuha ko for 20 years as member of the United States Navy. Siguro niya ako pwede ko man yan i-share sa mga Pilipino, lalo na sa sakuyang mga kaymanwa. Kung kaya, kan nakaagi nga ng eleksyon, ako nag-try ko ta na magkandidato duman sa tinambak. Kung na yung swerte, siguro kulang pa si sakuyang paliwanag sa tao, medyo dahil kita nang gana. Pero iyo yan ang saro sa mga rason. Ang sakuya pong pagtubod bilang Pilipino, kung ika na paray-rahay man ang buhay, asin nagkaigwa kang mga maray na idea, dahil mo dapat sadirihon o isaray sa sadiri mo. Kung ikay puhan sa imong ihiras, i-share mo sa kapwa Pilipino. Kan pagbalik mo po digdi sa Pilipinas, talagang intention mo na mag-opening sarang farm na araw kayo? Intention ko na mag-open in sarong farm na araw kani, mag-develop dahil magayunan ang farming sa sarong retired. Ini ang napaka, kung gusto mong mag-relax, yaon sa farming ang buhay. Ikadua, maski para paano, nakakaproduce kanin mga pagkakan, araw kaning sako, mga paroy, nakakatabang ka man sa pangangaipo kang tao, asin, maugma, nakaka-relax. Kung gusto mong makontrolan ang sa imong pagurang, tulos, farming ang pinakamaugma. Pero manungod sa pagkanood, sangon niya nasa pag-adal pa lang ako, dahil 2 years pa lang ako digdi. Pero sa aral daw na hands-on ang sa kuyang pigigibo sa farm, gulpi ako nanunodan. Aring pong lugar digdi, ang pinaka-paborito mo digdi sa farm na ito? Dyan sa sakuyang fish pond, nakaka-relax na maray na magbahog kan mga sira. Dalhin ka man ang iyong mga paa sa ibang bansa. Ang iyong puso ay mananatili sa iyong lupang tinubuan. Kaya palagi mong masasabing, mahal ko ang Pilipinas. Huwag po kayong aalis, babalik pa rin ang J&K.